North Tripura Hmar inkawmhai chun khawvel um inthoka Sikpui Ruoi voi khatna dingin ser dingin hmang dingin kan buotsai mek a hi. Welfare ang zawng khawm a ni naw. Hmar hi lai hmuna inkawmhaiin voi khatna reng reng chu Tripura Hmar Welfare ni lovin, hi laia a hnai umhai inko khawmin Sikpui Ruoi hmang ei tiu tiin siemin um a, amiruokchu hmang ding si chun organizing board a bil ni bek si hmang ngai leiin, nei chun siemin welfare ang zawng ni lovin, hi laia an hnai tuola umhaiin hmang dingin kan buotsai mek a hi. Kei hi khawm a hmingin kin naw le lang khawm Sikpui Ruoi organizing secretary anga ruotin ka um a. Chuleiin vawisunin hi hun hi Thawṭanni khin, ni nga khin thei ang tawpa hmang dingin hi laia North Tripura Hmar umhai chun kan inko khawm mek a, Mizoram tieng ei unauhai chen khawm hrilin, chuong chun thei anga infiel khawmin hi lai hin ei nipui poimaw tak el chu hmangin kan buotsai a nih. Vawisun hnatlang kan thaw, kan nei a nih. Thawṭanni December ni 5 Sikpui Ruoi kan hmangna ding hmun hieng lai hai hi kan inthirpai ding a ni a, hall kan hang bawlna ding hmun hi hnatlang kan hang nei a nih vawisun hi. Vawisun suthlanga ka lunglam vai, vawisun suthlanga ka lunglam vai. Kir tang ka ti chal tui sui lunga lengi min hnem an um. Le tuhin hi ei hnam nipui Sikpui Ruoi Tripura North sunga um eini rawngbawltu le Hmar nauhai, hmun tin ram tina umhai, inhmelhriet ngai lohai inhmelhrietna hung neiin Sikpui Ruoi a voi khatna dingin hi Damchera EFCI Pastor, Pastor Tlangthangluoi a compound lai tuhin hmang dingin tlangsinhai kan zuk nei mur mur a. Hi a compound hi ei zuk en vel a, duthusam in rak naw sien la khawm, eini hi lai Hmar mi Tripura sung ngeia lo um a compound a hmun le ram ei nei sun a ni a. Chuleiin chun hi compound-a hin keini inhawi takin hmang tumin tuin kan inbuotsai mur mur a. A voi khat hmangna dinga kan zuk insiemsat a ni lei hin le puonhai khawm nei kan nei nawh, amiruokchu kan nei ang sun sun kan hang deng khawm a, tuhin hmang dingin hi kan hang inbuotsai mur mur a nih ti hi in lo hi ka zuk nuom a, ka zuk hril a nih. Tripura North tienga um Hmar hai chu chun hi Sikpui Ruoi hmang dingin kan hang inbuotsai a, kan hang bei tlang mek mup a nih. Hi va hi nia chawngpunu tak chu. Anni hin an compound an rek tawp tawp, an compound-a hin hi Sikpui Ruoi hmangna ding hi lai lung in an bawl zing a, lung an sie khawm, tu lam mi hi kan sie sawn a. Hieng lai tuola hin hall mawi tawk takin bawl ning a ta chu chu. Sikpui December ni 5 mi hi Sikpui Ruoi Tripura North Hmar a umhai chun kan hang hmang tlang ding a nih. Chun hi taka ding hin seng le so hma ding chun kan inkontri tlang thaw el a nih. A thei ang angin hi kan hmangna ding hmun compound nakin pha le khawm ei lo hung lang pei ding a na, lo en inla. Kan Sikpui hmangna khawm in lo hmu naw. Hi channel hi lo subscribe inla, lo like inla, lo share inla, mi tam takin an lo hmu ve thei ding a nih. Vawisun Tripura North Hmar nau umhaiin Sikpui Ruoi zinga hin hmang dingin kan inbuotsai a. Chu kan inbuotsaina hmun, kan hmang ding hmuna chun hnatlang hai neiin hei sin kan thaw mup mup a. Tuol zawl vela Hmun remchang a la um naw leiin hieng hin kan hang siem fel a. Damchera Pastor Tlangthanglui a compound sunga Tripura Hmar North-a mi umhai chun Sikpui Ruoi hmang dingin hi lai compound-a hin kan inbuotsai a. Hieng lai a kawl vela hnaia umhaiin mi hung hmangpui ding le a thei theiin mi hung ṭawiawm dingin Hmar nau umhai kan hung fiel, kan hung fiel cheu a nih. Kan lawm e. Kan tul ang ang ei tum vong ka ti. Tu khawm hung lungngai naw ro. Tu khawm lungngai naw ro, naw ro. Lai keini, kan ken pa. Tuta Sikpui Ruoi hmangna dinga a tul ang anga hnam puon hmang thei dinga, phal taka hmang thei dinga, ti chu hi hi Pi Jesse Hmar Damchera. Hi hi hmangna ding hmun a mi an ni compound a nih. Inhawi tak el hi lai hin an in hi lai khin a um a hi. Hieng lai se vel hi kan hmangna ding. A boruok khawm a lum et et ta e. Tlang an inei hi thingpui dawnna hai khawm kan hang ṭan mek pei a. Hieng lai a thaw pawl le. Hieng lai lam lo chu pawl le a van hoi tlang deu. Lam lo in practice pawl le. Sin thaw pawl le. Thingpui dawn pawl le. An hoi tlang a nih. Tripura North Hmar hai. Kan bei tak tak a nih. Sikpui Ruoia fak ding bufai sep pawl hai an nih hieng hai hi. An ni hi mess tienga mawphurna latu a hi mess manager nu. Refreshment. Refreshment kan nei lai. Kan organizing secretary. Refreshment kan nei lai. Vawisun chu hi Sikpui Ruoi ni loin thingpui ruoi kan hmang phawt a nih. In the Sikpui Ruoi, in the welcome to the dead. Alright. Anal, anal. I come from Langkaidung. Come back, come back. Kan mun. Singing song in the group. Sikpui Ruoi photo booth dinga hi kan siem a nih. Kan Sikpui Ruoi hmangna dinga hall kan siem chu. Zo tieng pang chu kan pan ta a hi. A siem khawm kan um zing hi. Kan zo ṭep ṭep. Zan tieng an ta lei hin an thim met ta a nih. Hi lai kan banner hi. Khi khi kan banner.